Arekkán ek motto lamba yiánottú hoódiyo, dóro, añáráttu modorasar bíça zibá asé, íba dóro tuñí bára diyó, tuñí keraiya diyó, keraiya di biccót tuñí hoiyó de, añára fusár goijjé de komiti ola ókkole, Molana sáb, tuñí de keraiya dór, thiañr mosul honnúa, thiañ di faribó né? Tuñí hoiyó de añár mosul, íte nodile aññí diyum, eén hoiyó. Toi bosór fura giyói, bosór furai dóro ek bosór dui bosór ói giyói, toi thiañ de asé 20-30 házar thiañ nódi, zibáye bára loiyé íba. Toi ki mosul loi tuñí zimmadari gorí mosul loi keraiya diyó de tuáñr uore de hók táai zaibói, náki ze nódi ítar uore hók táai zaibói? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tai masalar khulasa óiye de. Mosjidor ekkán zaga uggwá maincóre bára diyé. Te ehón zaré bára diyé, íte ze ettefak goríyore ze sukti accíl ítarar mabainor mazé, iín mosjidor mazé di no féle. Ematta iínor mosuliyat zimmadari honnúa? Ki zibá bára diyé íba, na zibá no de íba? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E masala yiánor mazé, hákikotor mazé mosjidor ze cisín wokf asé, zaga zobin, só sompotti, za asé eriya, iín wokf, iínore larasara gorí no fare, yar agottú hádis corifor mazé hoó giyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدق بأصله لا يباع ولا يوهب ولا يورث. Muttafaq alaih hádis. Buhári corifor mazé, Muslim corifor mazé hádis ibá asé. Wokf cisín larasara gorí no fare. Há, albatta zaga zobin honikka diyé wokf, iín bosóre bosóre lagon, lagaiyóre maziya loiyóre mosjidor mazé hóssa goron, yián ekkán córo, yián ekkán dostur. Decót sole de, mujtamat. Endilla zodi hoddé óile, mosjid komitiye cisí anore lagaiyóre, thiañ loiyóre mosjidor mazé estemal goron, yián jaiz. Mosjid komitiye ki gorí faribó? Yiánore lagai faribó. Estemal, mani, mosjidot to cisí yián ende bosór, bosór, bosór lagai deri, añárar decor mazé córo endilla. Kintu ezzone, masalan, fañszon komiti asé dóro, fañszon beggúnor mocuwara loiyóre endilla faribó de wokf cisí yián lagai. Hono ezzone no faribó er bútore. Hono ekzone zodi endilla lagai de óile ítarar mocuwara sára, zaré lagaiyé, íbaye zodi héyanot goijjé de óile, zedún thiañ diyóre lagaiyé dóro na, íte zodi no de de óile, zibáye lagaiyé, íbattú gunár diya foribó mosjidor cisí yián. Kiyólla? Fañszon komiti asé, fañszon beggúnottú mocuwara loiyóre gora foribó. Toi añára to saá foribó de ze manúiccúare añára lagaiyér, íba, yáni, íba dibo né. Hukuk, mosjidor hók iín íbaye loutai dibo né no dibo, endilla maincóre saiyóre laga foribó zaga yián. Ze hono cisír amanot, mosjidor cisí yián ar ekzonore dibálla, bára etebar ók, yáto mosjidor faidalla, ar maslahalla. Kintu manúic íba ufozotto né yián saá foribó. Zodi be-ufozotto maincóre, fool sol maincóre, héyanot gore de endilla maincóre, cisí yián zodi wokf diyé de óile, zibáye diyé, íbattú zimmadari yián adai gora foribó, íba yawmal qiyama yatahammal mas'uliyya. Kiyólla mosjidor cisí iín larasara gorí no fare, iín wokfor cisí iín. Iínor malik óilde Allah. Tuñí ede kormosar, tuñí ham goródde, tuñí mulazem, tuñí gour mosjidor. Mosjid komitir mazé zetará asé tará. Zodi endilla maincóre cisí yián lagaiyé, ze maincé íte héyanot goríbo de yián hoi fare, zibáye lagaiyé íbattú guná diya foribó. Zodi bála maincóre diyé de óile lekito bábe. Allah subhanahu wa taala Kuran corifor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Lekito bábe, hoóñtte dibi de, hodún dibi de, iín mosjidor thiañ, Ei hísafe mosjidor mazé wafes zodi no de de óile, komiti wala bekkúne manúic wala bisar dibo. Zendilla bisar bafore, hókumotore ere bisar di, sisin iba endilla gori usul gora fore mosjidor sisin. Zodi ze manúice lagaiye, ítar hono zodi taaddi fano zade óile, tejawuzi fano zade óile, afrat tafrit fano zade óile, ei surotor mazé zibáye no der ibálla bisar diyore sisin hásil gori mosjidor mazé di fela foribo. Ar zodi se ibáye hoi fare, nizor ekara guccí buzore lagaiye, uite no der deri, inore tal motol gore deri, zibáye lagaiye, ibattú guná diya foribo. Mosjidor ciz dai ói no fare, nuksan ói no fare. In wokfor ciz. Roddo bodol gori no fare. Acá gorí eddur foijjonto mane sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.